Nitâk thusua ngai haw zosia la bawn chau nitâk pha. Tuni tarik 10 April kum 2025 nikhua in nitâk thusua la ngaikhawm kit i tiu. District Administration in curfew Rengkai leh V Munhoih khawsung in hun tep umlo in a la koi hi. Zia thu tawh kisai in Rengkai Village Authority leh V Munhoih Village Authority te'n Deputy Commissioner leh Superintendent Police leh Sub Division Officer, SDO panna in meeting a la nei ui. Zia meeting a la neinau chun thu pass bang hem zat le a la nei kit ui. Rengkai leh V Munhoih kibuaina hi namkâl kibuaina ahilo ziakin, a thu hi Village Authority te gêl in a sukthip ding uh phasakna a la nei ui. Rengkai leh V Munhoih khawsung hi nitâk lam dâk 6 PM a pat midang kuama lût phallo ahi tai tin a kigen hi. Kuki CSO haw leh Kuki Inpi Churachandpur, Kuki Chief Association Churachandpur, KKL General Headquarter, KSO Churachandpur, KWU Churachandpur leh KWOHR General Headquarter haw'n joint press statement khat a la suadok ui. Thusua in a genna chun zia gual hin a gen hi. Meitei haw April tha sung ah Thangtinmual ah laiho ding ah a chiana ding uh thu a hung kithang in, ahinla government Kukite haw â ding ah a chuam ah kivaihawmna khat a hung piak masiau, Kukite gamsung chu Meitei haw'n hung chuanlût thei pua'n au tin a kigen hi. Kua tawhbang Meitei haw buffer zone hung khial a um leh Kukite kichona kilan tin, a chung ua vangsiatna a tungkhâk uh leh amau in maw zosia a kipûk ding uh hi tin le a kigen hi. Gâl leh tual a khawksiat lona dingin buffer zone za bawl chiat ding leh status maintain bawl a pha tak cha um mai mai ding ahi tin a kigen in, bang hem ti buffer zone la hung khial uh ei leh nasa tak a hung kibawl ding, kimawk um mai mai lo ding ahi tin le a kigen hi. Government of India in panpi chuam neilo ah a kibuaite ni kâl ah buaina sosâng diak lona dingin panlâk a ngai hi tin joint meeting CSO haw chun thusua a la bawl ui. Nuclear chungchâng in US tawh Iran in na a sepkhawm theilo uh leh US in Iran chung ah military action lâk gua hi dan in a um hi. Irante hi nuclear chungchâng ah US tawh nasepkhawm ding chu a la nop lo uh ahi. Donald Trump in Iran gamsung a khangto ding chu ka doisak hi, maleh nuclear gâlmatchâk a nei ding uh kiphal piak lo ahi tin a la gendok hi. United States government in nuclear sâng a hat zaw nuclear gravity bomb khat siamdaw ding a la gu kit tau hi. Gravity bomb hi a kigen dan in mi lak khat lam that theina hi in a kigen in, zia bomb hi kum 2026 ah siam pat hi'ntin, kum 2050 ah siam zaw hi ding ahi tin le a kigen hi. YVA General Headquarter in thusua bawl. Thusua in a genna chun zia gual hin a gen hi. Tuchung gâl ziak ah YVA General Headquarter nuai ah IDPs hung kikhum insung haksa diakte â ding ah school naupangte chopna ngaitua thei ding a um ziakin, a ngaitua thei dingte'n hung ngaiven leu tin tin hetsakna a bawl hi. Chun gâljam IDPs lo, local Churachandpur District ah la umsa a nu leh pa um talote â ding ah le hi thei ahi. Zia hi YVA unit tin ah lawipate'n hung ngaiven leu chin tin le hetsakna a bawl hi. Form lâkna ding mun ahileh VVC Hall, a ni tarik 10 leh tarik 12 April kum 2025, a hun dâk 10 AM a pat dâk 4 PM chan hi ding ahi. Tuntâk â ding ah news hung ngaithâk thei uh zia chan chu hi ta'n tin, ngaitute la bawn un um nuam leh mangpha.